Joseph Mangan tá cólart iompar cólart bosnaí go chláán le bliantí fada Mangan tours agus bíonn siad a chur seirbhís iompar ar fáil ó chhlaichan go litir canan agus bíonn siad a genú toire seile agus dífa héin tá siad sin a genún seirbhís go litir canan runthhuiir níos le ó chhlaichan agus seirbhís tá riachtainna don phobail ach margheall ar na hairdaí breosla im léana begin costas rechtale ar wasahhain sin bosahhain go litir canan agus a peú coplúir sa le bei sin a gairdú €5,000,000 sa bblion sin do wasahhain agus an rud dúirt Joseph na smuotí sin bos na bhfuil gáil ach go litir canan go dé mar a daoine eile i déile leis agus toris níos fuide le déanú a dúirte sin mar a té daoine buailte agus tá siad sin buailte ach neall réir bí acu caihí na bosanna an seirbhís a cholíú caihí siad a bhfuil línta le dísel agus caihí rudí coineil se gáach a cinnte a seo cruúé.